mul on hea meel, et sa oled otsustanud järgmise tunnikese veeta meiega koos jällegi. Seekordsed saatekülalised on äärmised võitluslikud ja usun, et saate põnevus on täiesti viimaste sekunditeni. Mina olen saatejuht Kaarel Nurmsalu ja sporditeemaline telemäng Poodium alustab. Seekordses saates lähevad vastamisi tõesti väga võitluslikud mehed ja tõotab tulla terav võitlus. Meie punases tiimis on seekord MMA võitleja Maicel Astur, kes siis on pärast viimast saadet, kui sa siin käisid, alustanud profikarjääriga. Räägi, kuidas sul läinud on? Jah, et viimavõrd käisin, siis valmistusin profidebüüdiks. Tulin just Põlve opilt ja olin ettevalmistust alustanud ja nüüd olen 2-0 rekordiga, nii et siia ma olen läinud väga hästi. Super, puhtad paperid. Kuidas on sinul paperimajandus? Mul on ka puhtad paperid. Sõltub, millisest paperitest sa räägid. Väga hea, las nad jäävadki puhtaks. Meie sinises tiimis on kickboksi ja Henri Rohtla. Räägi, kuidas sinul eluolu täna läheb? Kiirelt. Teen tööd, annan trenni, teen ise trenni, kasvatan pere ja nii ongi. Selline täitsa viieline, jah? Me üritame. Ja loomulikult meie sinise tiimi kapteniks on Soccerneti peatoimetaja Kasper. Räägi, Kasper, kuidas viimane nädal jalkalainel läinud on? Ei, põnevalt. Selles mõttes ma üldse tahaks täna seda nagu saate meeskonda siin kiita. Et meil on siin nii palju jalkavendasid, et ma ei tea, Margus tunneb ennast natukene vist isegi veidralt. Et meil sinna ühel pool, seal pool laua otsas on endine Flora mees, siin pole endine Levadia mees, siuke Tallinna derbi hõngu on meil siin saates ka ja sa võid oma sooritustest ise rääkida, kui sa tahad, et selles mõttes siuke tore. See on mingi endist eri siis või? Jalgpalli endine. Nüüd aga mingi eietamine pihta, kui meie omal ajal ikka panime või? Aga nii käib, seda sa ju tead isegi, et sa oma vanusega, et mida vanemaks saad, seda rohkem hakkad rääkima sellest, mis oli ja kuidas ikka oli. Mul see Eesti meister on mul vasakul käel. Üllatav on muidugi see, et siia saatesse on tulnud nagu päris võitlejad ja teie hakkate siin oma vahel kohe alguses kraakama. See on nagu midagi uut, aga mul on tunne, et te lihtsalt tunnete, et teil on seljatagune siuke kindel täna. Ei, absoluutselt. Selles mõttes, et ega ju siin on ju ka siuke, mina olen nagu päris hiidlane, Margus nagu tahaks nagu naise kaudu hiidlane olla. Ma ei taha olla hiidlane. Ma olen uhkusega tallinlane. Ja sa tahad olla tallinlane. Mida? No võt. Väga vinge. Aga ma usun, et meie saatekülalised on kaptenite esimese etteastega rahul. Ja võime asuda esimese saate vooru juurde. Esimeseks saatevooruks on uudistemäng, kus siis toome välja erinevad uudised ja tahame saate külalistelt teada kapteni abiga, millest see uudis siis tegelikkuses räägib. Meie esimesteks vastajateks on punane tiim ja küsimus kõlab järgmiselt. Haruldase penalt eksimuse teinud Pajunurm ütles järgmist. Väravaht liikus joonelt enne lööki ära, olen veidi isegi sokis, tugijalg libises, see väljak ei kannata kriitikat. Aha. No see T-variant on kohe hea Eesti kevad, kui oli murul mäng, siis kindlasti super kehv kvaliteet murul. Et see läks juba hea pakkumine. Aga eks kõik variantid on päris head. Tugi jalg libises, huvitav. Nagu John Terry Moskvas. Maicel, võib-olla viit nagu kapteni kurssi, et mis see haruldane eksimus oli üldse? Ma võin ise aidata. Karjääri teine penalti eksimus. Väga palju mõõdub. 30 sisse, kaks tükki on karjääri jooksul, nüüd on kaks tükki mõõdub. Alguses vaatasin, et sa natuke kibeled siin juba. Okei. Või näidata, kui tahate veel. Äkki siis. Ega see pool juhuslikult ei ole sinu sulest. No, peaaegu. Peaaegu. No siis ta teab kindlasti, midagi. Ei, no muidugi. Võttes arvast, et teine eksimus. Äkki siis B-variant või? Kas paneme lukku selle? Tulen isegi veidi šokist tugijalg libises. Väljaki kannata kriitikat. Samas see on kusugi päris hea. Kui sa ikkagi oled 30 elal ajatanud ja kaks teine läheb mööda, siis sõltub selles, et kui kriitika lembeline sa oled, et kas sa nüüd nagu ütled ise, et my bad kutid, et olen ise ka šokis, eks ole? Või teine variant on see, et näed, see tegi valesti ja ma ei tea. Kehva tantsijad segavad ju munad ka teeks ole. Nii ta on, aga mis teie variant on?
Nii, kas sulle ei meeldi meie intelligentne arutelu või? Jah. Ei, see on iseenesest nagu väga... Okei, me peame Michael midagi lukku panema siit. Et liikus... No... Mis su tunnetus on? A või D, ma arvan. A või D? Mhm. Okei. Okay. No pane midagi lukku. Sul on natuke rohkem jalgpalli tausta kui mul. Lukku läheb D, see väljak ei kannata kriitikat. Siiski mees oli šokis sellest, et tõesti penalti respekt, mööda läks. Respekt selles mõttes, et mitte ei näidanud nagu näpuga kõigi teiste peale, et isena. Veel ei mängita muru peal, Michael. Aga kus... Ei, intelligentne mees on selles Michael on selles suhtes oli isegi tegelikult natukene nagu õigel teel, et see Paide kunstmuru väljak, kus penalti eksimus tuli, et seal see penalti punkt on natukene kõrgem. Mm. Ja kui nad nüüd karikas mängisid, siis ta... Paide ründajad Robi Saarmat surus, et kuule, et sealt on nii raske lüüa, et sa niiku niilad üle ja Saarma lõigi üle. Mm. No, eks siis seal käis korralik töötlus, aga teise Saarma pani sisse muidugi. Väga hea, aga lähme... Ja Sportaalist uudis vähemalt. Aha, jah, absoluutselt. Lähme järgmise küsimuse juurde ja vastab sinine võistkond. Paul Aron on öelnud, olen jõudnud sellises vanusesse ja tasemele, kus pean mõtlema perele ja lastele, kas tasub edasi sõita, eluloo raamatu kirjutamisele professionaalse koha peale. No nii. Millest siis Paul Aron mõtlema peab hakkama? Ma ei tea, Paul Aron on siin paar korda käinud ka ja ma ei... Selles mõttes perele ja lastele ta väga viimati ei mõelnud veel. See B tundub ka nagu minu jaoks laualt maha, sest miks ta ei peaks? No absoluutselt, nüüd on oma parimast tõusvas joones. Ma arvan, eluro raamatud ka ei hakka kirjutama. Et... Nüüd välistada ei saa, eks Paul on natuke edem põis ka. Aga paraja. Aga võibolla ta mõtleb, et kui praegu hakkab juba kirjutama, et siis selleks ajaks, kui juba kuskil F1, et siis on... Ott nagu... Leplandil ei olnud probleemi. Pool raamat... et siis on pool raamatut olemas juba. Aga ta ei ole siis täna full professionaal, et see tee variant. Aga miks siis see ka veel seal variant? Ma ei tea, mida ta sellega mõeldud. Ma sellest variantist ei saagi aru, aga see variant on kõige loogilisem vastuse. Minu vist ka. No, paneme tee. Nii, läheb lukku. Tee professionaalse koha peale. No. Ja täpselt nii see on. Nice. Paneme munkki ka meile siit keera. Ja siis on siis 1-0 sinine asus juhtima. Järgmine küsimus läheb jällegi punasele võistkonnale ja see kõlab järgmiselt. Tennise tähe ootamatu lükke tekitas vastuolulise reaktsioone. Kes talle reketi kätte endis, see oli rõve ja vastu võetamatu. Ta tuleb tühistada, kes selle klooni väljakule lubas. Päris arvo. Teeme rände meil viio parem. Aga, Tõnis, okay. Ta ootamatu lükke, jah? Pean tegelema oma selle väljamõeldud afiga, kes mul peas praegu tadrikud. Nagu selles mõttes ei... Ma olen samas august. Aga hakkame liikuma. Tõnis, ta ootamatu kelles tekitas vastuolule selektsiooni? Et, kes talle reketi kõigis, käin? Kõigis. Kõigis. Kõigis, jah. See ei rõve vastu võetamatu. Aha. Tuleb tühistada. See oleks nagu tänapäeval nii populaarne. Jaa. Teed kohe tühistada. Vasta oluline, see tähendab, et kõik sellega ei nõustanud. Jaa. Jaa. See... aitäh sulle sellega. See ei aidanud kaasa, aga aitäh sulle. Ma ei proovi nüüd ka aidata. Siin nagu tundub jah, et Kasperi liigutustest ma täna päris täpselt lõpuni aru ei saa, et ta nagu kuidagi nagu kipub siia satsi. No Michael, ma olen tiimikaaslane. Muidugi. Sa tead, kellega sa võitsid. Okei, okay. Aga teadmata, mis see lükke üldse oli, kes teile reketi kätte andis, see oli rõve vastuvõetamatu, kes selle klooni väljakule lubas. Tundub nagu loteri teie jaoks praegu. Mul loomulikult on. Mõistus 100%. Elu ongi loteri. Aga äkki see... Ma luban sul pakkuda. Võis nagu mingi Ivo Linna vibes täna või? Täna on, jah. Mõistus ma ise natukene. Loto pealt. Äkki B või? Täitsa võimalik. Ja. Kas läheb lukku? Esimene mõte, usadame ära siis. Paneme B. B, see oli rõve ja vastu võetamatu. Siis kes selle klooni väljakule lubas, jah, tõesti. Aga mis ta tegi siis? Ta andis reketi ja lasi pallipoisil servida. Aha. Vau. Wow. Okay. Päris agro ütlemine siis välja, kes klooni väljakule. Nii. Aga sellest nagu pallipoisi juhata? Ei, ma olen mängija. Pigem, et mängija siukese lükke tegi keset mängu. No. Jah, pallipoiss kui süüdi panna. Ei, kindlasti mitte. Ma ei usu, et siin pallipoiss... Või kui ütles, siis... minu antipaatia tema suhtes. Ei tule siia täna. Siinine võistkond ja järgmine küsimus.
Kalle Rompera kirus FIA reformi plaani ja ütles, kas see peaks WRC sarja päästma, kas nad mõtlevad aju või tagumikuga, ma ei saa sellest üleminekufaasist üldse aru, kui nii jätkub, loobun rallist ja hakkan suusatama. Ei ole üldse paha variant. No suusatama ta ei hakka, ma arvan. Ma arvan, mõistusega poiss paistab olevat. Kui ta hakkab, siis ta hakkab driftima. Aga need variandid on kõik sellised, no tegelikult oma olemused, et nad võiksid sobida, no, ma sain aru, et seal nad nagu tõmblevad nende reeglitega, et liiga mingi, palju triplaamist on seal. Et mingi hübriidmootor ja siis ja. Ei ole ja punktisüsteem ja. Ja et keegi ei ole nagu rahul seal, et nende hooaegade jooksul Kasperi areng selles vallas on olnud ja täiesti uskumatu. Ikkagi, noh, ütleme nii, et täiesti sees on praegu. Okay. Täiesti õigel rajal astub. Ei, ma saan aru, et ma olen õige rajal, aga see natukene mind ei aita nagu selle... Ja see teebki rõõmu mul. Nii, aga? Kuidas sulle, Henri, tundub, mis see nagu... Olete otsustanud midagi? Esimest kolm varianti on kõik kinda sama ütlemine välja. Nüüd lihtsalt, mis see sõnad seal täpselt oli, et täpselt see, et kas see peaks WRC sarja päästma. Teine on natuke võib-olla liiga agressiivne. Ma pakuks variant C, kui sa muga nõus oled. Selles mõttes, kui me lähtume, ma nüüd ei tea, mis portaalis uudis on, aga kui me lähtume nagu sõnade tähendustest, siis kirumine on ainult C variant, sest esimest kaks on ju küsimus. Mm-hmm. No, tehniliselt, aga muidugi see läheb natuke liiga detaili võib-olla ametist tulenevalt, aga ma oleks C-ga nõus. Väga pedagoogiline lähenemine. Proovime C. Proovime C teha. Nii, C, ma ei saa sellest üleminekufaasist üldse aru, täpselt nii see oligi. Nice. Paneme jale. Aga sellega me siis esimese vooru lõpetame. Seisul 2-0 on juhtimas sinine võistkond ja vaatame, mida toob meile teine saatevoor. Teises voorus oleme pisut aktiivsemad ja hakkame mängima kehakeele alijast. Süsteem väga lihtne. Kummagi võistkonna külaline tuleb ette. Tal on 10 sõna, mille ta peab siis kaptenile selgeks tegema. Ja seda siis ainult käte ja jalgadega vehkideks. Esimeseks etlejaks on meil Henri ja tema siis hakkab Kasperile selgitama sõnu, mis me oleme valmis pannud. Nii, aga alustamegi, näitan sulle sõna, sina näitad ette ja vaatame, kuidas läheb. Nii, mootorata sõit. Opa, punktid. Viskad palli vise käsipalle. Poksimine. Rusikas. Rusikaga lööma. Poksi kinnas. Nii, lõbo. Ketta ide. Podcast. 1-2 mats. 1-2 maks. Väga hea täpsustus. Mingi naise kandmine või? Mingi raskuse tõstmine, heitmine, maadlemine. Oh, väga hea. Autoralli, sõitmine. Odav ise. Nii, jalanõu. Üks. Jalaga pähe. Lipu kandmine. Ai, teivas hüpe. Samas. Fantast! Aeg üle veel või? Kuna Henri küsis, et mis me teema, kui aeg üle jääb. Väga impressiv. Ei, no põhimõtteliselt siit saate selle, kui jääb rohkem aeg üle kui teiste, siis saate need mõttelised pool punktid. Kui pärast viiki jääb, siis võite ennast võitjaks pidada. Kas sa pead laksust praegu? Täitsa kreio, see on iga nagu level, mõndi vaika ikka. Jaa, ei, väga korralik. Max Value. Jalaga pähe. See on ilus. Ma kui suures ootasin, et millal see mats tuleb. Sa ei näita väga jalaga pähe. Aga õnneks hea ikkagi intelligentsed inimesed. Ja, aga nüüd punane võistkond ja Maikel hakkab Margusele näitama, kuidas siis asjad välja näevad. Nii, aga alustame. Nii. Mingi... Algus on hea. Jalgratas. Jah, okei. Lauatennis. Ei. Tennis. Padel. Mingi kuradi reket jala. Serv. Servi ma... Ei, no see on nagu puhtu peikest. Lähme edasi.
Siin kaitse tõlmab väike või? Munad. Munakaitse. Jah. Väga hea. Kuli tõuge. Jälle see sama või? 1-2 maks või? Okei, okay, normaalne. Reklaami tuleb, aitäh. Hüppenöör. Hüppama. Nii. See peaks olema mingi autoralli vormel. Jah, väga hea. Uus. Väga hea. Madalamal istub. Õige. Vasareide. Mhm. Lööma boks. Rusikaga. Käe lööb. Mina sain aru, mis teen. Käsi. Nii. Lööma. Nii. Haak. Aeg. Aeg, jah. Parem haak. Parem haak, jah. Haak. Jaa. Mis oli? Sulgpall. Sulgpall, jah. Tõlmab oli see. Aklaus. Jaa, väga aklaus. See ei kuule, tegelikult ilus. Väga nais, väga nais. Jaa, oli hea, tuli ära. Mõtlesin hea meiga saa. Ja jalgratas oli esimene, jalgratas oli esimene. Ja see oli, ei vormelile selles mõttes see hea vaatsin, et natuke raskemad sõnad. Kas nüüd läheb nagu e-sportiks või mis sealt tuleb, aga ei, aga hea. Väga head tulemused. Siis 12-7, kõik on meil võimalik, sest see oli alles teine saatevoor. Ja nüüd liigume järgmise saatevooru juurde. Raske on mõelda välja huvitamat vooru, kui see, mis saama hakkab. Päriselus kaks kõva võitjat lähevad vastamisi e-spordis ja hakkavad mängima UFC-d. Michael, räägi, kes on sinu võitleja täna? Mina valisin endale Alex Pereira, ehk siis Hands of Stone. Kahekaalu meister, middleweighti endine ja praegu on light heavyweighti meister, nii et kõvade kätega fighter on minul. Nii, ja Henry, kellega sina vastu lähed? Legendaarne Michael Bisping siis. Teadavasti siis ühe silmaga mees ja kõvasti ka fightinud elu jooksul, nii et endine legend ja tõenäoliselt uus legend, kes siis alles hiljuti kõige tugevama löögi tegi USA's. Pereira, jah. Ja. No nii, saab olema väga huvitav, aga mis ma muud öelda oskan kui fight? Let's go. Fight stand siis. No nii, Henry on meil siis punaste ükstega. See on nüüd nagu see koht, kus tegelikult kaptenite nagu väga midagi õpetada ei ole. Või siin saab põhjus vastastagi teelida. Liiga palju kommenteerida ka ei tahaks, enne. Ei, no jah, et miks sa nii tegid või? Et juhu, igal asjal on siin põhjus, aga ma arvan, et me saame lihtsalt nagu nautida sellist head asja. Proovime nagu niipidi võtta. See laugi on korribõlne. Saates ühe korraga ise mänginud seda ja no, mina neid liigutusi teha ei osanud, mis nad juba praegu on teinud selle mõnesekundiga. Nagu me paljud käsitleme seda punti nii, et me lihtsalt vajutame järjest erinevaid nuppe ja vaatame, mis saama hakkab, aga siin on jah, selles mõttes näha ikkagi mingisugust sellist nagu mõtestatud tegevust. Kindel praktika hakkida jalga lihtsalt. Ja, et kui siin võtta nagu nädala aega tagasi või kus siin mõned ajad tagasi oli, kus meil täitsa alles saate lõpuks saadi aru, et et lüüa ja kaitsta ei saagi samal ajal, et siis need mehed juba siin oi. No kaitse oli peal. Oleks natuke pahasti. Kaitse oli peal. Nii, no, nii, no, nii. Pereira nagu kuldsete kätega mees. Ei, no lasta tahmid tühja lihtsalt. Ja noh, nii palju me saame... Tahma teab saa kuuesse mängust. Nii palju me saame ka ikkagi öelda, et meil on see, et me nüüd ei panustanud, kui meil selline tähelepanelik vaataja ütles, et me ei panusta, et meil võite saab 3, eks ole? Jaa, selle vooru võite saab 3 punkti. Aga see 3 punkti on vaja välja teenida. Jaa, aga siin mehed näevad kui kõvasti vaeva nii. Oi, siin ikkagi jagub neid matse mõlemale poole. Sa ütlesid, sa ei ole mänginud, jah? Ma ei ole väga palju mänginud. Ütleme niimoodi, et siin on nagu näha, et need mehed ei ole nii sama siia tulnud ja nad ei tee umbes neid asjad. Siin ikkagi taganetakse ja minnakse peale on ikkagi mingi taktika. Mulle tundub isegi, et nad nagu valivad, et mis kohta nad, mis hetkel, kuidas löövad. Et ei ole, et ei valita suvaliselt nuppe, vaid et nii, ta on praegu selles asendist, nüüd ma löön sellega sinna kohta. Kuidagi tunne, et Kasper siin tõesti nagu väga pingsalt jälgib, mis toimub, et ta lisegi nagu mõte seisma jäänud. No, mõte siin praegu seisab, meil on eduseis ja tahaks seda peale kasvatada, sest ega siin muud ei olegi. Kuldsed sõnad, et mõttelang võib küll katkida, aga jutuvada mitte kunagi.
väga pingeline, väga pingeline. Pulk on libedaks käes juba. Aha. No nii, aga kas see on... Nii, mõtestatud tegevus. Väheseid kordi, kus siis esimest nurgas nurgis tuleb. Mis tegema peaks? Nurgas, ma ei tea, lehte peale võid säkki. Pigem ma arvan, jah, et siin on nagu tegemist sellise situatsiooniga, kus nad nagu mõlemad natuke nagu hoiavad tagasi. Et siin nagu varu on veel kõvasti, ma arvan. Tõenäoliselt küll. Et seda ma siin... Las Michael väsitab ennast lihtsalt. Vaata, kui sa neid triipe seal jälgid, siis mõlemal on vasak jalg natuke hell juba. Ehk siis me oleme siin mingi tšekke teinud nagu praegu. Tahavad taatama vasakud jalgu. Ütleme nii, et need räägivad asjadest, mille me pole varem kunagi tähelepanu pööranud. Ja. Ehk kui liiga palju lüüa ühte loo kõikis, lõpuks nagu... Korraga. Ja lööb jala valusaks. Mõlemal jala valusaks. Okei, töösõnaga nagu ikkagi, kui nagu tükk aega vee peal, kivi peale vett tilgutades tuleb auk, eks ole? See põhimõte. Ja, just. Väga hea. Ehk siis järjekindlus. Oppa! See on juba mängu moodi. Aha. Pahandus. All time. All time, liigu ära. Michael, sa ei ole Tartus praegu. Vana Tartus on sees ikka. Läheb. Aga jah. Check. Okei, Michael, selles mõttes no pressure, aga meil nüüd kolme punkti on vaja tegelikult. Ma tean. Jah, just. Selles ma olen väga fookuses ka. Ära sega. Ei, kõik aud nurk peab õpetama. Selleks nurk ongi olemas. Isegi kui ta ei tea mitte midagi. Eks ei teada, mis meie nurgast tulevad. Nii, väga hea. Aga so far, so good, mulle tundub. Aga... Oppa! Tahtsin öelda, et see väga ei löö haige ikki. Väga ei löö, nii et ma vaatasin, et jalad väga ei tõuse, aga näe, läks küll. Aha, nüüd tundub, et... Oppa! Kuule, ta lööd selle jala alda alalt ära kohe. Aga enda jalg on ka pehme. Panen teisega lihtsalt siis. Ei saa või? Ei. Siin on jah, selles mõttes väga hea, et mehed jälgivad ekraanil olevad datat ka, eks ole? Ei, absoluutselt. Jah, et kuhu lüüa ja millele... Millele nagu survet avaldada, väga hea. Meil läheb mingi viienda raundini. Kui tiiti match ka ei õigus. Siin ikkagi teenitakse need punktid välja lõpuks. Kui tiiti päriselt nagu poolt vahetakse? Kobinaid siin mängus ei ole. No mina vahetan päris palju teed, nagu mulle meeldib poolt vaheta. Aga trennis ma olen väga palju teinud, olen reaalselt teinud sparre mingi 5-6 raundi järjest ainult nii-öelda vale küljega siis. Aga fightis on natukene raskem. MMA-s praegu ei tunne maadluskaitset nii hästi teise küljaga, siis on veits ebakindel vahetada. Aga jah, muidu on fighter, kes suudad väga hästi fightida. Boksis on veel rohkem neid. Ta annab minu meelest paar head lisa juurde, mis on nagu... ongi näiteks... suudad mõlema küljaga, siis vastane ei suuda nii hästi lugeda. Mõni pole harjunud tegema teise külja fighteriga, nii et... Mõmmestan see, et samal ajal lööd vastas peegu pikali ja siis kommenteerid seda, mida sa teed. Mitte mängus, või? Oppa! Ja saiti selle jala kätki tal. Interesting. Väga huvitav. Teine raund ka läbi, päris huvitav. Praegu on kõik hästi, Hendri, selles mõttes. Jätke sama toimus. Michael, meil on ka kõik super. Vaata, väljak on juba normaalselt. Väljaku pärit täis, jah? Jaa. Fordi pidu on seal. Ei käib. Oi, kohe ilus. Alguses värske jalg tõuseb küll talle. No siin mehed ikkagi on natuke hinge tõmbanud. Nii. Oppa! Iron Chin. Ui! See oli hea, Hendri, praegu. Nii. Pahandus. Korralik sulle-mulle käib. Aga see on hea, vähemalt hea, et siin ma ei pea ütlema, et kui hakkab kõik sisse saama, et sul on eemale minna. Käädus. Siin jah, Kasper, sinu nõuandeid väga ei ole vaja. Ei, ma siin olen, see on tore, noh. Vaatad. Et noh, saad aru, et lõpuks on inimene, keda ei pea palju juhendama, et ta saab ise ka aru, et see näitabki, et ta on meister sellel alal. Paistab, et ikkagi see vastupidavus hakkab ka meestel langema. Mul on päris hapu seis. Päris hapu. Ma olen liigavalt sisse pandi vaikka. Siin hilistest raundist minna on ikka päris keeruline juba. Jah, aga Bispingul on pea päris... On. Ära anna vihjeid, Kaarel. Ei, need mehed näevad ise kogu aeg. Näevad, jah. Ja teisel on jalg. Koht ehk peatus. Liiga verine. Just bleed, näe, achievementi saime ka troofi. Ui, kui hapu seis, päris inetu. Niigi ühest silmast ei näe, võtame teise ka. Seal löödi praegu jalg nagu ukkul seal viimati. Siin on
mõlemad on hellad. Väga keeruline praegu aru saada. Võtab sõnatuks. Kellele siin nagu võiks mingisugunegi eelis olla? Me tahaks need jalad sealt alt ära saada, aga siin... No Michael läheb nokki peale, mina ilmselt proovin jalgadega. Olma jalga läbi, täitsa crazy, viis raundi kokku. Eetri rääks saab otsa, sorry. Ongi vaja, sest rändi siin nii pikalt või? Ei ole. Päris etsi või? Siin pole mitte keegi varasemalt osanud päriselt seda asja. Eelmine kord oli, esimene mäng, see 20 sekiga läbi. Jätkame. Neljas raund. Championship rounds. Ja, siin tahad meistrid välja alles. Aha. Oh. Päris lähestik olete siin, julged mehed. No, päriselt, ütleme, päris elus neljandas raundi jõudes sa oled ikka täiesti surnud tegelikult. No ja. Kindlasti väga raske ikka. Eks tuleb jälle kogemusega nagu. Kui teed tiitli matche palju, siis oled väga kogenud juba. Ja, et kui juba siin oled, siis on juba nagu kõva sõna. Ja. Aga mis nagu element, ütleme, selles puuris oles nagu kõige väsitavam? Kas see, et sa pead nagu kogu aeg valmis olema? Jaa. Kindlasti. Eks seal on see üldine pinge vist? Või siis, ma ei tea, et kui palju see lihtsalt löömine. Let's go! Sekt! Kodus või? Ilus! Hea fight! Väga hea fight! Neljas round! No nii! Blokkis ära muud loo kikki. Blokkis ära! Aga ilus. Neid punkte oli vaja. Neid punkte oli vaja. Neid oli vaja veel. Ja, mis siin alata? Nii huvitavad, Matsi pole varem näinud siin. Mis ma oskan öelda? Ma saan öelda, et Michael Astor profikarjäär 3-0, jah? Jah, nii ta on. Nii, aga... Aga ta valetas, et on ainult natukene mäng. väga hea mäng, ilus. Sellise pingega lähme järgmise saatevooru juurde. Külaline küsib, kannab nime seekordne voor. Süsteem väga lihtne, külalisel on kaasas üks küsimus ja millele peab siis vastas võistkond vastama. Aga enne veel mõlemal võistkonnal on võimalus panustada 3 punkti peale. Kõigepealt panustab punane võistkond. Nii, Michael, ma millegi pärast arvan, et Hendilt tuleb midagi sellist, mida Googlist ei leia. Ja nüüd ongi pigem küsimus sulle. Kui tulad venad oleme või? Kui kõvad vennad me oleme, seda me teame seda eesmine pool näiteks. Aga pigem on nagu küsimus see, et mis sa arvad, kui hästi sa Henrit tead? No, arvastame sellest küsimuse, mina veel talle mõtlesin. Siis nagu arvan, et ma ei tea teda nii hästi. Aga mis me paneme? 1, 2, 3? Võtame kuldse hästi, 2. Okei, jääb 2. Nii, 2 punkti. Ja Kasper, Henri, mis te arvate? Me teame teda, jah. Aga lähme sama teed. Ei lähe või? Ei lähe 3 peale või? Lähme 2 peale. Okei. Okay. Ja lisaks on see, et kui valesti vastate, siis lähevad punktid maha. Just mõtlengi, kõik on hästi, me vajame siukest. Okei, okay, lisaks, solidne. Ehk ka läheb 2. Kaks, jah, siis. Selge. Mõlemad võistkonnad mängivad 2 punkti peale ja esimese küsimuse küsib Henri. Mis oli esimene trenn, kuhu läksin? A. Jalgpall. B. Ujumine. C. Käsipall. D. Kerge jõustik. Joo, Ahaa. Võtas arjas seda, et jalgpallist ta oli ja mängumees, siis saaks kuidagi liiga obvious pakkuda kohe seda. No, jalgpalliga on see lugu, et jalgpalliga saab vist nendest aladest kõige varem alustada. Vähemalt ma tean, et treeningrühmad ju siin skoodivad juba lasteaias. Ja. Aga noh, see ütleme, et see ei ole nagu päris jalgpalli treen, see pigem on selline lõbus ajaveetmine. Juba beebidega käiaks ujuma. Loomulikult 25 meetrit. Ja kas jooksmine on ka kergejõustik juba? Ja just, hukkaka mängimine. Kergejõustik on see, et ta on kiire. Äkki on sealt tulnud midagi kaasa. Ta on päris väle. Käsipalli poole pealt. Nüüd on... Oota, kus ta pärit on? Kus sa pärit oled, Noormees? Mina tean... Liite sealt. Nagu Arimatiks. Keilast. Nõmmel. Ei, Paide. Paidest siis. ei, Keila või? Ikka Keila. Keila. Keilasse... Paide ta ei... Kolisin, kui läksin teise klassi. Sealt on nagu mõelda nagu selle pealt ka, et mis kantse seal on, et eks ole. Ma ei tea, kui võib-olla niisugune, ma ei tea.
Tapa või Põlva, siis oleks nagu käsipall üsna nagu selline loogiline lahendus, eks ole. No aga see hakkab mingi vastus juba mingisugust vormi võtma. Ei hakka vist. Kergejõustik või? Jah. Okei. Okay. Kergejõustik. Kergejõustik lukku. Tee. Nii, tee ja kergejõustik. Õige vastus käsipall. Vahi. Vahi. Millises käsipalli tiimis sa siis alluse said? Siili palliklubi oli vist ühel hetkel. Kui ma õigesti mäletan. Ja ma esmasklassis elasin Mustamäel ja käisin käsipallis. Oi pagan, see oleks. See oleks olnud hea tipp mulle. Aga sealt on äkki tulnud see löök. Võib-olla. Võib-olla tõesti. Hea parem käsi. No nii, aga miinus kaks punkti siis kahjuks. Ega ometi mitte 54. Keskkool Mustamäel. Kolm palju. Kolm palju. Oot, ära nii hoogu mina. Meil on 8 nüüd ikka. Palju meil oli? 10 oli. 10 oli. Vahele mängisime. Jaa. Nii, aga Maikel, sinu etteaste küsimusega. No nii. Noorena, kui veel jalgpalli mängisin, otsusin vennaga oma juuksed kummagi lemmikvärvi värvida. Vend värvis punaseks ja minu lemmikvärv oli sinine. Kuid asi läks nihu, kui Ossi ja mulle poest vale värvi. Mis värvi ma värvisin oma juuksed? A variant roheliseks, B lillaks, C valgeks ja D helesiniseks. No nii. Mu essa mõte oli roheline, sest see on kuidagi, ma ei tea, laste värvidel oli see suht standard. Mäletan ise kuskil Soomes käisime jalgaturnadel, ostsime ka mingid spreid, värvisime pead roheliseks ja sai pulli. No lilla on võibolla kõige lähemal sellele või? Sinisele või? Jah. Aga... Valge ma välistaks, aga vaatame korra silma. Natuke seal tundus isegi võibolla valge. Valge nii kui nii. Elada peaga oli Michael Rautsit noorem. Jaa. Elesinine nagu ei oleks, sest nagu, see oleks ju peaaegu nagu sinine. Et siis see, ta oleks juba oma peaaegu eesmärgi saavutanud. Et läks nihu, nihu siis võiks ikka rohkem minna. Sinine. Ehk nagu ma aru saan, te olete kaks varianti juba välistanud. Ma ei tea, see on roheline või lillane. Ma ei tea. Tundub lihtsalt, aga punane. Nihu. No kui ma sina võtaks? Roheline ja lilla. No, jätame kaks varianti praegu. Selles mõttes, et nagu nüüd sõltub, et kui nihu see läks, et kindlasti nagu noorele poisile nagu oleks võib-olla natukene tundlik olnud, kui see pea lilla on. Nii? Aga roheline. Helm värvis puna. Aga ütleme variandi ja vaatame. Kapten otsustab. Mul niimoodi või? Paneme tanki. Paneme tanki või? Mm-hmm. No, ja no pressure. Ja sa tahad rohelist pakkuda või? Ma pakuks rohelist. No jah. Siis pakume rohelist, me vaatame. Lilla ikki kriis! See on normaalne soeg. Nii et, ilus loo, taks eljas. Jaa, aga selles mõttes huvitav, et seisu kontekstis vahe jäi sama suureks 80 ja liigume siit järgmise saatevooru juurde. Eelviimane saatevoor on nädala eelvaade. Mina hakkan ette lugema küsimusi ja kummalgi laual on nupp, mida on vaja vajutada selleks, et saada enda vastuse võimalus. Nii pea, kui olete nupp vajutanud, lõpetan mina rääkimise ja see küsimuse osa, mille olen jõudnud ära ette lugeda, selle põhjal peate siis vastus anna. Aga mis seal ikka? Hakkan minema kiiret reaktsiooni ja ma usun, et see teil mõlemal on täiesti olemas. Ka meil. Jaa, ei, absoluutselt. Ma mõtlesin võistkondi, et ma ei tahtnud kedagi siin diskrimineerida. Nii, aga 18. kuni 24. aprill sõidavad WRC autod Horvaatia rallit. Loomulikult on seal stardis ka Ott Tänak. Aga küsimus on hoopis selline. Kuidas on Ott Tänaku emapoolse vanaema ees nimi? Viive, Helgi, Milvi, Palmi. No. Siin vist oli ennem, sest see ei pikemaks kõlama, jah? Ja oligi nii, jah? Ja nii oligi. Ma pakuks Viive. Me pakuks ka. Me olime ennem. Ei, selles mõttes, et te pakuks Viive. Me pakuksime Viive, jah. Nii. Mina pakuks Helgi. Helgi. Nii, ja õige vastus on... Palmi. Kahjuks nii, aga mis seal ikka? Jätkame ja läheme teise küsimuse. Väga tore proua. Kindlasti.
väga rõõmsameelne. 21. aprillil peetakse Madridis klubi jalgpalli tuliseim lahing ehk El Clasico loomulikult. Vastamisi lähevad siis seal alati Real Madrid ja FC Barcelona. Küsimus aga on, Real Madridi peatreener Carlo Ancelotti on võitnud meistrite liiga ka mängijana. Millise klubiga? AC Milan. No näed. Vamos. Kusjuures mees on võitnud nii palju tiitleid ja erinevat meistriliiga tiitleid, et tõenäoliselt tal on puudu ainult premium liiga tiitel. Manchester United on ju siuke õnnetus hunnik olnud siin ükskõik, kes seal proovinud on, et võib-olla sinna läheb korra ja proovib seal jalga ja teeb selle. Kusjuures proovimine pidi olema nuhtalent katse, siis et pigem mingu ja teid korra. Võt siis, aga jah, see on naljakas, et seal, aga see selleks. Nii, aga seis 11.8 ja lähme järgmise küsimuse juurde. 21. aprillil peetakse järjekordne F1 etap Hiinas. Teadupärast on F1 autos päris kõrge temperatuur. Ja küsimus on, mitu kilogrammi kehakaalust kaotab keskmiselt formeli piloot ühe sõiduga? Ei kaota, võtab vett juures juurde hoopis. Olenevalt sõitjast pool kuni 1 kilo, kiitsakamad kaotavad poolteist, tüsedamad kuni 2 kilogrammi. Statistika näitab, et umbes 4. Vajutsid, et... Jah, sina vastad. No, ma pakuks ikkagi seda viimast varianti. Pakume viimast tee. Täpselt nii, õige vastus ja nii uskumatu, kui see ka pole, siis mehed ikkagi 4 kilogrammi kaotavad. Noh, siin ilmselt teadjamad ikkagi saavad aru, et tegu on suuresti vedeliku kaotusega ja see tuttav juokse. Tuttav tunne, ütleme nii. Enne võistusi saab ka kaalu võetud umbes. Mina võtan umbes sama palju, 4-5 kilo, et ma ikka olen 10 kilo mees, et... See on muidugi selles mõttes nagu head võib-olla trikka nendele kulturistidele, kui on kaalu vaja minna. Tap F1 autoga ja ongi korras, oled normaal kaalus. Maike, sa võtad 10 kilo või? 10 kilo. Viina korvustin 10 ja või 9,5. Mis perioodi jooksul? Pahe nädalaga. Karm oli. Ja kui kaalu teemast juttu tuleb, siis mul hakkab silm tõmblema. Aga lähme järgmise küsimuse juurde. 23. aprillil algab Madridi Open tennises. Hispaania tennise suurkuju on loomulikult Rafael Nadal. Ja soovime teada, mis on Rafael Nadali hüüdnimi. On jah? Ma mõtlen samat asja, mis sina. On, kas on see lühend või tal oli midagi veel, eks ole? Osaldan sind. Mul on keele peal. Nii. Ma olen Rafa peale. Rafa. Nii, aga... Tegelikult midagi muud, aga ma aga tegelikkuses variandid on kuld käsi, prodigy, pidurdamatu, savi kuningas. Aha, siuksed variandid. Suht sama tegelikult. Suht salane, jah. Ma olin lähedal kuningas. Oota, neil läks valesti. Jah, nendel on valesti, nad üldsid Rafale. Ma arvan, Rafa on ka siuke, et võite mõttelise pool punkti endale taskusse panna. Ei, seda siia. Kulub ära. On, jah. No ei peaks olema, jah. Aga mis nagu, siis ta on inglis keeles või hispaania keeles? Ei, no... Nii, ja vastuse variant on... See väljaku, jah, tavai. Savi kuningas. Siis ta on kindlalt Savi kuningas. Täpselt nii, Savi kuningas tema nüüd nimi on. Ma mõtsingi, mis asja. Liigume siit järgmise küsimuse juurde. 20. aprillil hakkab snookri MM ja loomulikult on seal suurkujuks Ronnie O'Sullivan. Ainukene snookri mängi põhimõtteliselt, keda ma tean, vabandust. Mis laulu saatel Ronnie O'Sullivan areenile siseneb? Queen, We Will Rock You, Elton John, Rocketman, Sex Pistols, Anarchy in the UK ja Robbie Williams, Let Me Entertain You. Jube head laulud. Ma pean vastama jälle. Kõige väga hea. Võiksid teha, ma oleks teed peale suvalt, aga... Okei, see on isegi väga iseloomulik sellele mehele, et ta on siuke entertainer küll. Ta oli Inglismaalt. Kas kolmas variant siis ka ei ole võib-olla teema? Võib-olla. Nii, aga teie variant on... No paneme tee ikkagi siis, lähme lõbustame rahvast. Päris hea variant tõesti. Nii, ja viimane küsimus. 20. aprill mängitakse Inglismaal FA Cup finaal ühel kindel staadionil. On seda mängitud siis 2007. aastast. Nii. Wembley. Täpselt. Wembley. Magate ära seda. Nii, see oli nüüd muidugi maru ühekülgne voor, aga tulemas on ju tegelikkuses grande finaale, kus punkte on jagamisel palju ja vaatame, kuidas see saate siis lõpp välja näeb. Ongi käes grande finaale, milleks seekord on meil laua jalgpall. Mõlemad mehed on mänginud jalgpalli
ja tõotab tulla väga huvitav lahing. Punktid on siis hetkeseis 15-8, aga iga väravaga saame juurde ühe punkti, nii et mehed, laud on teie ja andke minna. Head lugemist sulle. Edu. Tõest suurist. Nii, let's go. 3, 2, 1. Maikel, meil ei ole enamalt vaja kui 8-0. Nii. Siin on praegu, ütleme, põhimõtteline Tallinna derbi. 1-0. Nii. Ja vaad, ja läks juhtima praegu Flora vastu. Henri on ikkagi oma head hoogu hoidmas. No, Henri on jalgpallis ka Eesti meistriks tulnud. Ma olen kõik treble'i võitnud. Aga see oli aasta siis 2014. Jah. No. Henri mängib aega juba. Oi. Let's go, let's go! Ja nii me teemegi. Oi. Pane ka üks omale siis. Head play. Oli napil. Oli post. Ei no. Näoga. Aikile löökidest on natukene näha, et... Floral praegu ikka ründaja on puudu. On. Flora nutab su järele, siin pole midagi öelda. See on sarnaselt e-spordiga, aga siin on täiesti nagu sellest mõtestatud tegevus näha. Jaa, ma absoluutselt, ma olen täiesti nõus. Aga jah, aga... Nii! See kõik kiiresti ära. Osavad põisid. Oi, kui tõin välja! Jõrkel! Kaitseliin töötab. Käis nagu ära pea. Vaasin kätte. Täitsa huvitav mäng, pole midagi öelda. Kus tassi. Väga jõhker. Päris huvitav. Väga põnev on. Let's go! Oma poolelt. Suures peab tõdema, et mõlemad väravad on olnud sellised kaugelt ikkagi. Jah. Oba. Lapikene läks niimoodi. Let's go! Tuleb. Nii me teeme! Ta oligi ette tulemiku. Jaa. Aga oligi. Kaua me mängime. Paneme edasi. Meil on kuue väravale edu antud. Veel on chill. Tuleb. Nii pidi. Sõidame. Kaitse korda. Oi. Siin on ikkagi kaitseliin, jah, on plekib siniselt liin. Väga hea. Oi. No. Henri mängib tulega. Oma poolelt. No. Kui Maike reaalselt teeb mingit söödumängu, mingit ikka. Siin on siuke jämedalt 40 sekundit mängu alles jäänud. Peab tõdema, et Maikel peab kiirustama hakkama, kui tahab siit ikkagi võidu koju viia ja enda eelmise korra esikohta säilitada. Jaa! Häitsa kreisi. Lõpetame väravaga. Kui varasemalt oli teemaks, et noorenade siis mängisite selliselt, et viimane värav otsustab kõik, siis siin mängus kahjuks nii ei ole, sest järgmise 10 sekundi jooksul on vaja 5 väravat lüüa, mis tundub üsna võimatu. Ütleme nii, et... Aeg! Ja sellega on tegelikkuses... Mäng läbi, tõesti. Oli ausalt näha, et mõlemad mehed on ikkagi mänginud nii jalgpalli, kui ka on vägagi võitluslikud. Saate kokkuvõttes võit siis 17-12 sinisele tiimile. No, äärmiselt võitluslik ja oli näha, et mehed on mõlemad ikkagi tõeliselt spordipoisid ja suured tänud saatesse tulemast. Suured tänud kõikidele televaatajatele, kaptenitele. Ja Maikel teab, et kus tiimis tasub olla. Ei, ma usun ikka, et me peame uuestega ümber pöörama selle statistika. No nii, aga siis järgmise korrani ja näeme juba järgmisel nädalal teie mõnusatelt ekraanidelt ja soojadelt vaatamiskohtadelt.